Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais sei apoia mákina balun ba Autoridade Munisípiu Dili no kompañia Caltech, hodi halo jestaun ba lixu plástiku. Tuir planu, Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais liuhusi Kompañia Santos sei oferese mákina balun ba Autoridade Munisípiu Dili hodi servisu hamutuk ho Kompañia Caltech hodi halo jestaun ba lixu plástiku no botir iha kapitál Dili. Vise-Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais hato'o kestaun ne'e tanba durante ne'e lixu iha kapitál Dili sai preokupasaun públiku. Ho mákina ne'ebé Kompañia Santos sei oferese ba Autoridade Munisípiu Dili no Kompañia Caltex bele redús lixu plástiku iha kapitál Dili. Hanoin katak sei lori insineratór ne'ebé mak agora daudaun atu oferese ba Dili Municipality ne'e sei lori husi Singapura mai atu monta ka instala iha Caltex nia fatin lai. Depois kontratu fó, sira komesa ona halo operasaun ba ne'e. Ne'ebé mós ita mós ko'alia ho Caltex ho Dili Municipality, oinsá bele servisu hamutuk mós atu bele aumenta númeru lixu ne'ebé mak iha Tibar, atu kolekta plástiku ho lixu sira ne'ebé mak bele lori mai fali iha ne'e ne'e, ita ko'alia ho Caltex ho municipality bele servisu hamutuk para atu aumenta númeru ne'e. Tonelada agora daudaun iha ne'e sira bele halo to'o tolu, ba oin oinsá mak sira bele halo liu. Para pelumenus neineik ba beibeik bele rezolve problema lixu ne'ebé mak boou hela iha Tibar. No mós problema lixu ne'ebé mak foun, lixu foun ne'ebé mak ita atu rauta husi liuliu loja boot sira, workshop sira ka bengkel sira iha Dili laran, no mós komunidade sira iha Dili laran ne'e. Vise-Prezidente Autoridade Petróleu no Minerais mós esplika kona-ba tipu lixu ne'ebé Kompañia Santos prodús iha Bayu-Undan. Tipu lixu ne'ebé mak lori husi Bayu-Undan ne'e hanesan mós saida mak ohin loron ita-boot sira haree. La diferente dook. Ke iha lixu balu ke mai kategoria ema bolu dehan lixu hazardous waste, ne'e ami sei la haruka mai iha ne'e. Liuliu kategoria lixu ne'ebé mak ema bolu dehan NOMS ho mercury ne'e seidauk bele mai iha Timor. Ne'e ita halo aranjamentu ketak. Maibé lixu ne'ebé mak bele halo recycling iha Caltex, ne'e ita lori hotu mai iha ne'e. Ne'ebé mak ohin loron imi kolega sira haree ne'e, modelu sira lixu sira ne'e mak prodús iha ne'ebá. Ne'ebé lixu seluk, ita ne'ebé mak kategoria NOMS ho mercury, sei la lori mai iha ne'e. Autoridade Nasionál Petróleu no Minerais hanesan instituisaun Estadu ne'ebé halo kontrolu no regula ba indústria mina no gás, bazeia ba lei ne'ebé vigora ona. Abraão Amaral, GMN.